Ahí se está moviendo. Ahí se va la abuela de las iguanas. Ahí va bajando el árbol de caoba. Y ahí está, miren, wow, es un macho. Es una iguana macho. Ahí está mostrando su pechera. Y a lo mejor hay otra iguana por ahí y le está diciendo vete de aquí, este es mi territorio. Ahí va. Abuela de las iguanas. El abuelo. Ajá.